Un rhan o'r corff sy'n cael yr holl sylw mewn ffilmio Hollywood a cylchgronau iechyd yw'r abdomen. Ond oeddech chi'n gwybod bod yna fwy yn abs na jyst edrych yn ddeniadol. Maen nhw hefyd yn bwysig iawn i edrych ar ôl yr asgwrn cefn a rhoi osgo cryf i chi ar yr un pryd. Felly dewch gyda fi a wnawn ni arddangos cwbl o ymarferion ffantastig i roi abs i chi. Wrth wneud ymarferion abdomen ar y llawr, mae'n bwysig iawn cofio bod chi'n gwasgu gwaelod eich cefn i mewn i'r llawr a codi'r ysgwyddau. Mae hyn yn cadw'r gwasgudd oddi ar yr asgwrn cefn a'r hips ac yn caniatáu chi rhoi'r holl tensiwn ar yr abs. Sicrhewch bod ysgwyddau lan, bod gwaelod y cefn yn fflat, dwylo ar eich coesau, a wedyn jyst eistedd lan just digon i gyffwrdd blaen pen glin, gan cadw y tensiwn ar yr abs o'r holl adeg. Yn lle codi'r ysgwyddau, mae'r fersiwn yma yn gofyn i chi godi'r coesau yn yr awyr i ymarfer gwaelod o'r abs. Mae'r amrywiaeth yma yn helpu i adeiladu'r obliques, y cyhyrau a'r naill ochr o'r abs. Ac os ydych chi'n chwilio am sialens ychwanegol, pam nodwch chi gynnig ar yr ymarfer nesaf yma? Mae'r fersiwn olaf yma yn cyfuno sawl symudiad i ychwanegu sialens arbennig i'r ymarfer. Felly, cofiwch drin yr abdomen fel unrhyw gylchyn arall yn y corff ac ymarfer 3 gwaith yr wythnos. A falle gewch chi rôl ar y ffilm Baywatch nesaf.